Qoranda başına 500 kilo yük almağa mümkün dep nettiler. Ana, vobşem, yükün yarısını maşinağa yüklegende qaldırmaq kerek oldı. Arabanen beraber babamı at arabası bar edi, ayvanları bar edi, eçki qoyı, episini çıqarıp ciberdi. Arabanen yüküni alıp bardı, bizlerni alıp bardı, soñ atnı da çezip ciberdi, kitti at. Araba qaldı yerde. Yüklediler maşinağa, işte ana Süren stansiyasına alıp kittiler bizni, aytqanlarına köre. Eki qoranda yaşağanımız anda, o bir köz ev içinde. Altı, sekiz can biz, üç can, dört can da olar. Şükürler olsun, ölüler olmadı. Epimiz sağ qaldıq. Eçki qoyalı babam yürmege çaresi olğan soñ başladı qoy baqmağa. Eçki ayvan baqmağa işte. Onen özümizni qurtardıq işte. Topraq berdiler ogorodlıq şey saçmağa. Ana onen işte sağ qaldıq epimiz. Çoqusı babam aqılına keledi bu Qırımda nasıl netkenleri, nasıl yürgenleri, qaydalarğa barğanları. Qoranda da er vaqıt laqırdı köçkende başta Qırım köyüniñ laqırdısı ola edi. Fosalarda nasıl yaşağanları, napqanları, nişlegenleri. Qonşum edi. Bizim ev, olarnıñ evi mına, nasıl mına bile, mına. Ana işte, begendik bir-birimizni işte. Vobşem, 69 senesi evlendim. Babası Özenbaşlı edi, anası Qızıltaşlı. Nasıl duyğu olmaq mümkün yürekte? Yürek prâman etip aşıp-taşıp kitti. Eki, üç ev işte, bu evnen üç ev kösterdiler maña satlıq ev. Men baqtım, bunı begendim. A, men bilmedim, şto bu bizim ev olğanını. On üç yanvarda kelip tüştim, doquz mart, to est dört martta qaytıp kittim Özbekistanğa. Bu evin aqçısını berip, dokumentlerini qolıma aldım. Soñ bardım, Tarif ettim. Rametli ana bir keldi, ağlap ciberdi. E, babam, bu, bu sen alğan evin yanındaki ev dey, bizim özümüzniñ ev dey o, dey. Aytmağın attı maña. Eki penceresi cami tarafı yolğa baqa, bir pencere özenge baqa. Bir penceresi de men alğan evin qarşısına baqa dep tarif ettim. Ögünde sofası bar dedim. E, anam ağlap ciberdi. Vobşem, bir yıl yaşadı ondan soñ anam. Quyu ikâyesini tatam tarifley edi. Onı bir-eki sefer özü suvu bitekin de, kirip içini yuvıp temizlep çıqa eken. Eki sefermi, üç sefermi bu quyunı yuvğan edim dep laqsın ete edi kelgen sayın. Bu quyun suvunı işte ana çamaşır yuvmağa, aş pişirme, içme suv. A bu yerde çoqraq bar. Şimdi qaysı kim o çoqraqnıñ suvun köyge bereler. O çoqraqtan barıp suv ketire ekenler aş pişirme. Ana-baba toprağı, millet toprağı. Onıñ içün birinci olıp bizim qorantada Qırımğa men çıqtım. Bu cennet. Qırımtatar içün cennet bu, Qırım. Qırımtatarıñ dünyağa kelgen yeri, doğğan yeri. Baba, dede, bütün episi mında yaşağanlar, öskenler. Bu topraq endi, endi ne olsa da, sabısı olmaqnı bizge qısmet etsin. Topraqnıñ sabısı, Qırımın.